wait, babes. A how yuh bed stay so? Yuh a talk bout babes? Look how yuh bed lean. Yuh a big man and yuh cyaan spread one bed. But B, a simple ting dat. Weh yuh mean simple ting? Look pon di bed. Di bed nuh look more presentable? Yeah, babe, of course it more presentable. Yuh look more better. Yeah, babes. Yuh look more presentable too. Same yuh, my bombers. My bombers. Yuh know yuh my Kim Possible. Yes. Yeah. Yeah. Mwah. Well, anyway, babes, mi a get ready and go bathe. Cause mi haffi go now bathe. I know. My Kim Possible. My lovely Kim. My baby. Mi love her, no? Mi love her, swear. She come straighten up di bed. All these things. Alright, boss. Come here. Wah mi do, babes? As simple as that. Bwoy, maths nuh easy, yuh know. Easy at all, at all. Yeah, man. Yeah, man. Can mek a one pass through? True, true. Yeah, man, yuh know seh today a mi day off, man. Alright, alright, alright. Cause man, deh pon di work, yuh know, yuh see, so. Yeah, man, yuh haffi, man, can chat to yuh one day, yuh see. Alright then, alright then. Yeah, man, deh, yeah, man. Alright. Mi seh man wicked, eh, man. That's why mi cyaan trust man. Jah Jah. So, babe, yuh seh yuh plan fi today? Mi have no plan. Mi done fi just stay home and maybe cook some food or lie down and sleep. Yeah, because mi nuh plan fi go nowhere. Alright, well, cut long story short, yuh know seh mi haffi go a work and now, so come to mi home. Yes, yuh know. Yes. Alright. Home alone, home alone. What am I gonna do today? I think I just gonna chill, sleep, and eat. Home alone. But yuh waan play card? But a check card mi a play now. Oh. King. King. King, 10. Queen. Queen boy. Eight. Who dat? Alright, so yuh a do it, so yuh a do mi, so yuh a do mi. Eight, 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 eight. 10 inna yuh head. Yuh cyaan do. Weh yuh have? Nothing yuh cyaan. Yuh see seh yuh a fool. Watch out now, watch out now. Eight! Mama, eight. And Jack mi have yuh pan. Yuh see bwoy have nine. Alright, watch out now. Jack! Bredda, tell yuh. Bredda, nobody come gwaan like seh big man. Yuh cyaan beat mi. Yuh a likkle bwoy, a big man game dem, a youth. Yuh see dat? A shoulda gamble, mi a gamble, yuh know. Yuh come a seh come a play free game wid man. Bredda, man nuh play free game, bredda. Dat mi a tell yuh. Yuh see dat? Yuh seh one more game. Bwoy, man. Yo, wake up, no, man. What kind of style, man, dog? Yuh feel like yuh play something, bredda? Mi pray, bro G. Safe inna yuh place, man. We deh, man. Ting good. Yeah. For real, man. Deh, man. Yuh see mi? Yeah, bro G, why yuh now? Deh, mi deh, mi father, man. See beer, yuh know. Yeah. Yuh chop tree beer. But before mi even send up dat, few people dem nuh deh down. No, sir. Yuh must mi done tell yuh seh mi a go pon di work and sitting down. Yuh know yuh tell mi already, yuh know dat, but yuh know my ting come down already for yuh, yuh see mi? Free man, bro G. Watch out now, anyways, and dat mi a talk to yuh bout, watch out now, yuh know seh mi have a one birdie inna di car deh still. Mi and yuh can all chop it and ting, yuh know dat. Weh yuh seh? So yeah, man, so, a wah happen? Yuh change, yuh mek woman change up already? Yuh know seh father beer fi mi deh. Mi a pull di beer fi yuh, yuh know, dawg. Weh do yuh a gwaan, man? Di cat inna di car, dawg, and as mi seh, mi a go kill di dawg. Bro G. Bro. Cyaan anything deh, bro. Yuh know seh a mom's house, brother. Mi cyaan afford fi a carry woman come a mom's house, bro G. Weh yuh a talk bout, dawg? Yuh nuh memba back then, bad man, when mi and yuh a touch road, a three, four gyal inna house, brother? So, brother, listen weh mi a seh, dawg. A woman change yuh. Brother, mi see dem ting inna movie, inna party. Yuh really mek it catty change yuh, dawg? Bro G. It's dem time deh. I know, brother, a two different time, bro G. What kinda dem time deh, Chargie? Yuh know weh catty a do, brother? Weh yuh a talk bout, brother? Bout dem time deh. Brother, it nuh matter if mi nuh know weh she a do, brother, but brother, mi really love di catty, brother, and right now, a di best time right now fi mi go see woman, if mi a put on di ring right now, right now. Put on what kinda ring, hombre? Yuh know weh catty a do? Yuh a talk bout put on ring, brother? Weh yuh a talk bout? Bro, yuh could even understand, bro. Yuh know, brother, mi a try fi change mi life, bro G. Yuh see mi? And worse again, yuh a bring up back weh wi do like back in di past, bro. No, bro, nuh time fi dat, daddy. Yuh see mi? Bombers. Bombers. Brother, bro G. Yo, listen weh mi a seh, Bombers. Weh yuh a talk bout, Bombers? Come on, man. Yuh nuh know wi used to kick it, daddy? A so wi a go kick it right now, mi G. Bro, hear mi a seh, bro. Nah tell yuh lie, daddy. I love moms. Yuh see mi? And brother, mi nuh even too waan hear weh yuh a seh, cause yuh a talk bout yuh love moms. Yuh know weh catty a do? I want yuh party. Mi a go fi di catty bad man and carry him come, dawg. 20 thousand. Bro. One ting mi waan do, bro, just respect mi space, nuh, bro. Yuh know seh daddy love mi, dawg, and right now, bro, right now weh yuh a come tell mi right now, bro, right now dat come like forces, brother. Like, anytime dat did way back then, brother. Way back, yuh a talk bout love, party. Tired fi tell yuh. Hear wah a gwaan, mi a go fi catty. So when yuh see how di catty round all up, memba mi tell yuh, yuh a go change yuh mind bout di ring and love. A dat mi a tell yuh, mi a go fi catty, bro, bro. I even seh, bro, I didn't like a my place, bro. Catty place, bro G. Brother, but di catty nuh haffi know wah gwaan, brother. A simple chop. Carry B come, mi and yuh deal wid it. And mi carry him back, bad man. Wah yuh a talk bout? Bro, Bombers. Loyalty, daddy. Bombers. Tell yuh, daddy. Bombers. Loyalty. Bombers, a wah happen? A soft yuh soft out pon mi, brother. Man, friend, mi cyaan do dat, man, yo. Yuh know wah? Mi a carry catty go pon him end still, but still a dawg. Yeah, bro G, see mi, man. Yeah, man, big up yuhself, man. Mi a cut. Di right ting, man. Yeah. Man, wicked, man. Dis morning mi a put on mi clothes a go a work, right? When mi tek a stock, mi haffi crawl up go pon di window. And mi man mi see a talk to woman. A go tell him seh inna di evening she must bring a cold beer come. Girl, yuh too lie, yuh too lie. Why mi a go tell lie? Mi seh mi a put on mi clothes ready fi come out a di house. When mi reach inna di hall, a di bwoy mi see a tell girl seh him want a cold beer inna di evening, but babe go a work. Wah yuh mean by dat? Yuh know hard mi haffi work mi money fi him can eat food. Girl, mi tired fi tell yuh seh man a dawg, yuh really bring di man inna yuh house fi come and disrespect yuh like dat. Yeah. So, man, yuh need fi do better. Memba, yuh know, seh man a dog, yuh know. Mi meet di bwoy and something. Him a gi mi bare attention, right? And him a lovey-dovey ting. So mi fall fi him and something. When mi look, a mi clothes mi see mi put on and something tek out inna di hall. A di bwoy chat to gyal, waan bring gyal come inna my house weh mi work so hard fah. Yuh nuh lick him? Mi nuh lick him, mi just lef him wid time. Girl, yuh can't joke. Right now, mi woulda line him up, mi woulda limb him up. And a dog weh yuh can't trust him. Imagine how yuh work so hard fi put di man inna yuh house and go disrespect yuh like dat. Yuh need fi put him out. Man a dog, but look here, yuh know. Mi lef him to time. My honesty a go hurt him inna di end. That's why mi granny always tell mi seh, "Don't put one egg in your basket." Exactly. Same so. Yeah. Yuh feel mi? Yuh need fi gi him a bun, yuh need fi gi him bun, yuh need fi mek him know himself and know him place. And dem man deh can't be trusted nowadays, that's why dem always a seh, "Don't put yuh egg inna one basket fi true." Time will work. So weh a go? Well, him haffi go come outta mi house, yuh know. Cause if him nuh respect mi and mi a go a work as him can eat, and him a go bring girl come inna my house, how dat a go? Dat nuh look good. Dat nuh look good none at all. Him nuh respect mi. Yuh get him out right now. Right now, yuh need fi even burn up him clothes dem. Tek out all him clothes dem outta yuh drawer, everywhere. Every shoes, everything, him and burn dem up. But guess wah mi a go do? Mi have a likkle suitcase, mi a go pack it and put it at di gate. And when mi pass, him can pick dem up. No, girl, nuh pack nothing. Don't pack nothing. Tek everything and burn it up. Mek him come see burn up clothes. Whoever him a have pon di phone a talk to, mek dem go buy things fi him. All a him fi do, a dem fi put him up. Him a go sorry, but mi can't go sorry fi him, cause him nuh have no respect fi mi. Him a bring woman come inna my house weh mi haffi work so hard fah. Yuh know amount a sweat mi sweat a work fi dis. Yuh haffi go through. No, stop. Mi nuh run dem serious joke dem alone. And when mi come home now, babes, babes, like everything okay, and behind di back, yuh know seh him a stab mi inna back. Just seh yuh need fi get rid a him. Yuh need fi get rid a him right away. Right away. And a don't put no clothes inna no suitcase. Burn dem up. Yeah, so mi a get rid a him today, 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 today. Him woulda go suffer fi him bad. And change all yuh lock dem. Change all yuh lock. Yeah, mi a change dem, cause mi did gi bwoy one key ting, yuh know. Yuh haffi go change yuh lock. Don't mek him get no access to yuh house. When him come, change yuh lock, put him clothes out a door if yuh nah burn dem. Gwaan up a yuh mother or something or go somewhere. And mek when him come, nothing nuh deh deh. Him can't go inna di house none at all. When him a call yuh, don't answer him. Well, him alright, him lose di good. Him a suffer fi him bad. Wake up di yard. Dog, mi nah go nowhere. Man, ready? Yeah, ready. Ready? Yeah. Fi wah? Match, bredda. Man, mi fi wah? Match, bredda. Today a match, bredda. Bredda. Bro G, mi can't mek it a match today, Bro G. Can't mek it today, bro. Not this evening, bro. A joke. Stop di pranking, man. Come, bredda, forward, man. Bro, no joking, bro. Stop di pranking now, youth, and come on, my youth. Coach a waiting. Bro, yuh know, bro, bro. Coach a wait, my youth. Bro, bro, mi done, bredda, mi done tell mi girlfriend seh, bro, mi nah fi a go nowhere today, bro. Mi done tell her dat already. And mi can't change di plan, bro. Mi nah mek no joke, Skinny. Mi a tell yuh di truth. Bro, yuh know seh mi nah do dem ting deh, bro. But mi did remember seh today a match day, bro. Joke, yeah, man. Yeah, coach. Coach. Yuh know seh, coach. Yeah, yeah, a Bombers mi come link coach, and him a tell mi seh him nah come on a match. Him seh, a seh him woman, him tell him woman seh him nah lef him yard. Mi, coach, mi, yo, chat to coach, yeah. Coach. No, Kush, mi nah go, mi cyaan mek it, Kush, 'cause mi done promise mi girlfriend and tell her seh mi cyaan, mi nah lef yard or nothing today. Mi cyaan disappoint her like dat. God know, Bombers, man. Ever since yuh tek up wid dis girl and move in wid dis girl, man, yuh haven't been di same, bredda, man. Oh gosh, man. Alright, Kush, don't worry yuhself. Next week will be better. Alright? Alright, yuh sure yuh up fi next week, though? Yes, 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 Kush. Mi sure, man. Mi sure. Alright, looking forward to see yuh, man. Alright, alright then, Kush. Thanks. Kush, a lose di man, a lose di man a lose deh, Kush. A fool fool business him deh pon now, Kush. Man, I tell yuh, man, this is not like Bombers, man, to do wid dat, man. Yo, man, yo, just, critical game, this, man. Just come in, man, yo, put on yuh gears and come on, man, yo. Mi cyaan, mi cyaan, mi cyaan, mi cyaan. So yuh know, Bombers, yuh know seh yuh best player pon di team, man, yo, and yuh a tell mi bout, dawg. Mi know seh mi a best player, but mi cyaan mek it. Bredda. Hey, yuh nuh have no valid reason, bredda. Yuh nuh have no valid reason. Bro, yuh cyaan done promise mi woman and tell her seh mi not going in. Bredda, call it something better, bredda. Dat come like some likkle waste man thing, yo. Like some, yo. Skinny, a really yuh friend yuh call waste man, Skinny? Then, a so yuh a behave, dawg. True thing this. A so yuh a behave, bredda. Well, we gonna just do what we have to do, yuh know, and just make it happen, yuh know. A style man, style thing, Kush, man. A style man. Outside, Kush. Bredda, yuh a move like a some gyal clown, bredda. No, bro, mi nah go round dat, nuh seh dat, man. Nuh seh dat, man. I know seh we a bredrin. Then a woman cyaan, yeah, a woman yuh a mek run head, bredda. Come like a hear dat eruption season, bro. Di man cyaan seh di gyal a run him head, tell him fi Bro, nuh seh dem thing deh, bro. Bro, hear mi seh no, bro. Today, remember seh today a mi day off, yuh know, bro. Then at dat time, no, yuh nuh coach, no match day, bredda. How yuh get day off for, bredda? Yuh haffi do something, bredda. Football a weh yuh love, bredda. Yeah, bro. Mi know dat fi sure. We all love football, bro. Yeah, but yuh cyaan just lef wid some bredda pon face and lef Mi know seh a mi a top player pon di right wing, bro. But yeah, just, and, bro. Yeah, no, mi cyaan, mi nuh understand. Bro, hear mi a seh, next week mi forward a match, bro. Zeen, next week. Next week mi a play some decent ball game, 'cause yuh know seh mi deh pon di right and yuh deh pon di left, yuh know. Play football, bredda. So yuh woman tell yuh seh yuh nuh fi play football? No. Yuh woman tell yuh seh yuh nuh fi play football? I done tell her, bro, already. Then call her, call her and tell her, call her, mi chat to her pon phone. Bro, she deh a work. Then yuh cyaan call her, man, youth, and what if No, mi nuh really waan disturb her fi work, bro. Then nuh emergency, nuh emergency, it potent to yuh. It sentimental to yuh. So yuh must can call her, bredda, and talk to her. She rate herself fi true. She know seh yuh love, yuh passion. Yeah, yuh have passion fi football, but bredda. Di thing is now, what yuh fi understand is now, remember, mi done mek a promise to her. Alright, hear mi a seh, what if mi deh, when mi gone a match now? Yuh done mek a promise to her long time, a long time yuh a play football wid mi, G. Alright, hear mi now. So what if when time mi go so now, mi gone a ball ground now, and she come from work and she nuh see mi? Yuh know woman stay already, bro, G. Then yuh a gwaan like seh a woman yuh a deh gone a see. Football match yuh a play, di whole time yuh deh pon di field. But everybody see yuh a score goal and be a thing, bredda. So, a nuh like seh yuh a sit deh, yuh a go tell her seh yuh gone a football match when yuh deh a football match. She can know seh yuh deh a football match, 'cause one phone call and yuh seh, yeah, a yuh score two, three goal. And how much goal yuh coulda score today, bredda? And yuh know dat too, bro, and yuh just a lef wid so, dawg, and tell bout woman, bredda. Have something more valid fi talk bout, bro. More valid excuse, bro. Next week, bro. I tell yuh. Dat cyaan mek sense. Some a unu youth, bredda, it come like some a unu buck one nice girl, bredda, like unu turn fool, bredda. And just a run, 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 run so, bredda. Just a run, run so, dawg. Yo, unu fi understand life and know seh, bredda, if yuh a deh wid somebody, bredda, dem suppose to rate weh yuh rate and love weh yuh love and passionate bout weh yuh passionate bout. And whatever sentimental to yuh, fi sentimental to her. And a likewise so fi true, true. So if yuh cyaan call and reason bout it so fi true, and a woman yard yuh a go, bredda, and a problem yuh a go inna, and a long time yuh a play football and yuh a real youth a street so fi true. So she nuh fi have no problem so fi true. Insecure yuh call dat, bredda. So she haffi know seh, yo, she haffi mek yuh can do weh yuh waan fi do and trust yuh. Seh, yo, yuh a go stay real and true and loyal, bredda. Yuh understand? So dem kinda game yuh a play, mi nuh understand, bredda. Mi understand wah yuh a seh. A wrong game yuh a play, a football game yuh fi go play now, bro. Bro, mi understand wah yuh a seh now, bro. But yuh fi understand wah mi a seh, bro. Jah Jah, yuh. Why people just cyaan understand, man? It's a simple likkle misunderstanding, yuh know. Mi done promise my girl seh mi nah go nowhere, bredda. And den now yuh see di skin dem a come configure and match. Mi didn't even remember bout no match. Truth today mi day off and mi done seh, yo, mi a stay home and chill. A just seh it go still. Dodge! Hey, Bombers. Wah gwaan? I'm okay. Bombers. I'm good, I'm good. But it coming like seh, Dodge, from yuh turn Christian, man, like yuh favourite come inna yuh house, man. No, nothing like that, Bombers. Yes, man. Nothing like that. First time I just come in and come check mi. Nothing like that, Bombers. Listen, Bombers, the Lord sent me with a really daring message. He sent me up here to talk to you, Bombers. I feel a spirit heavy around you, Bombers. As a friend that know you from long time, Bombers, yes, I'm telling you to give your life to the Lord. Yes, Bombers, you should give your life to the Lord, my friend. Ezekiel chapter 2, verses 8 to 9 says, "Thy man shall be in peace if his life is given to the Lord. He shall sleep with his eyes not jittery at nights, and breath as slow and sound as the wind." In life, Bombers, yes, sir, we go through a lot, but there comes a time when a man should know himself and look into himself and know what is right for himself and his nature. The Lord will provide for you and show you clarity in every way, Bombers. You need to give your life to the Lord. There is something that is not sitting right with me. And because I'm so connected to Jesus, I can come as a true soldier of the Lord. I stand here this evening and I come to you, my friend, to tell you that I cannot let you sink yourself in this type of darkness. I'm going to leave you with Dodge. Dodge, you know that I, Dodge, you know that I'm pastor. You know seh from a longer time I seh yuh stay, Dodge. Listen to me. This book, you need to just read it and give your life to the Lord, my friend. I can sense this feeling. I can sense the air. There's something that is not sitting well with me. I must just have a good evening and take care, my friend. Okay? Alright, my friend. And yeah, everything is gonna be alright. And God bless you, man. God bless you. Yeah, man, 'cause mi like di change yuh mek still, because first time it's just love. Yuh different. It's just love. I live closer to my Lord. Mi like that, man. Mi like that. Bless up and have a good day. I cannot stay too long, Bombers. This place. Alright, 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 my friend. Later. Just give your life to the Lord, my friend. Alright, okay. Bless you. A just a dem Christian deh tan still, yuh know. Dem nuh even know wah happen a people place, but dem a come a talk bout dem a feel this and a feel that. A just a tell him all time too, from a longer time too. From wi a go a school, him always a feel this and him always a feel that and this and that and Yuh can gwaan. Cyaan tell no lie. Come like yuh nah get no touch, it tight, yuh know, mama. Mi, a mi run my show. Yuh never know seh something tight, a mi a walk wid di swing. A mi run my show. Mi nah tell no lie, mama. Feel like a heaven mi deh. I swear. So when we can meet up back again? Anytime yuh want, 'cause right now, di bwoy over deh, a put mi waan put him out right now, yuh know. A put mi waan put him out. Yuh nuh must waan put him out, man. Fi him have yuh something a put down like a figurine. And worse like how it tight. And mi fi tell yuh, oh Lord. It's a something a soul taker. Mi a tell yuh, one a di time mi feel mi soul a pull out a mi body fi true, yuh know, mama. Some bwoy don't know dem lose. And when dem see other people wid it, dat time dem want, yuh know dem way deh, what dem did have, dem nah cherish it. When it gone, if mi did know. Mi granny always tell mi seh, yuh never know use a yuh tail till yuh lose it. Dat a true, dat a true. Mi nah tell no lie. We a go fi go do what this again sometime, eh? Yeah, but babes, di hottest thing, yuh a do it better than him now. Yuh serious? Yuh better than him by far. So mi nah ask bwoy nah no use fi true. Him nah no use. Him something dead. Mi seh other day di bwoy come a rank himself wid mi, yuh know. Yuh serious? Yeah. And once him nuh know seh yuh do it better than him. By far, far. So di bwoy nah no use then? Him nuh have no use. Yuh just grip mi and grab mi and wine out di belly button. Mi seh, baby. For real? Yeah, for real, real. But big man thing, mi nuh too business wid Mi know seh him G, but him come a hype up and pour, him nuh know. Mi seh, other morning mi wake up di bwoy. And mi seh, babe, yuh know seh mi feel fi look like something, something, something. Di bwoy seh, come now. So mi seh, alright then. When di bwoy tell mi fi, yuh know dat likkle way deh? It's something nah turn up mi fi seh, baby, yuh eat sponge fi yuh lunch, breakfast and dinner. Oh, yeah, seh to mi. Worry yuhself, man. Yuh have a real man who can rev out yuh engine, man. Shift gear fi yuh. Mek yuh feel good. Nothing nuh wrong wid dat, a dat mi want and a dat mi a look for. So dat yuh a get already, baby, a whole package yuh a get, yuh know. Yeah, yuh know seh a whole package. Mi remind yuh seh rev out, 'cause mi cyaan bother wid di spongy man dem, like a SpongeBob. Jah Jah. Bwoy weak out pon di apps, though. Tell yuh. Yuh coulda give some Viagra. Mi seh mi search out di whole place fi Viagra. I don't know wah mi a go do. Mi nuh have no other option more than mi go downtown, Kingston, and mi buy some carrot, lettuce and bare vegetable and seh a pure vegetable mi a give him eat too much fried chicken. Di fast food dem and di likkle molly dem weh dem a tek, a dead di SpongeBob. Bwoy, bwoy, mi nah lie, still yuh nuh easy, yuh know. But anyways, watch out now. Yuh know mi nah go stay too long, 'cause di place mi deh, mi nuh want him come out and see mi, yuh see mi? Dat a true still, 'cause mi nuh want beat yuh up as much as yuh friend. But him need fi come out a mi house. Mi know yuh go, man, but watch out now. Mi a go go, yuh know. So, nothing look more, see? Alright, no problem. Later, babes. Long day at work. Yeah, yeah, can't stop this time, man. Hi, baby. Just come from work. Yeah, I'm tired. Mi talk about something so short. Okay, you did nothing, you know. Thank you, baby. You know seh yuh a man. Know that, man. Yeah. Yuh know seh mi always love you. Yes, I did it together. Yeah. Yes, baby. I can tell you is gonna nice. Okay. Well, baby, yuh know seh mi hungry. What must? Yuh nuh hear mi belly and mi shirt dem a tie up inna mi. Come like mi a drop down. Alright, no, I know where I drop down. Mi a eat, babes. I'm pleasure, yeah. Yes. You're my heartbeat. Always, sweetheart. Backside. Let mi wash my hands. Lord Jesus. And mi try one time. The way mi a work hard, mi come from work. But backside. Outside on the floor. But wait. What is here? Alright, come on, baby, I'm house. Okay. Hello, I come out of my house. I need to come out of my house. Now too. Babes, what is for now? Just come out of my house. Cut a long, long story short. But if yuh get up and come out of my house now. But all of a sudden, mi pay dinner fi yuh, yeah, come treat mi that type of way. Mi seh come out of my house. Yuh know what a sweat, mi have to sweat fi build this. Babe, what is for now? What mi do? Come out. Wait, what is for? As mi seh, cut long story short, come out of my house. Eh, what is for? Yuh need to come out, man. Come, come out. Come out of my house. Come, man. Mi nah go nowhere, yuh know. Mi nah go nowhere. What is for? What yuh come from this and yuh go, where yuh go to yuh house for? Just what yuh do? Follow mi now. For what? Mi nah go nowhere. Mi nah go nowhere. Mi nah go nowhere. Mi nah come out. Mi nah come out. What yuh mean yuh nah come out? Yuh nuh go a bill? Yuh know, mi nuh matter what one bill. Mi just not coming out. A where yuh gone to? Eh? Mi can prepare, look, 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 mi can prepare this nice, nice, nice fried chicken and juice and yuh come cheat mi so. What yuh mean? All of a sudden. Yuh just pay yuh part, come, mi seh just come out, mi nuh no long talking, get out. Mi nah come out. Mi serious. All of a sudden. Get out, man. Come out. I see now. I see. Yo, yuh alright, yuh know. That mi a tell yuh. I see. I seh yuh wanna live. Mi know what go outside inna yuh head. Yuh come from work good, good, mi head deh. Yuh go breathe nice like this and this one. Okay, babe, just come in, man, and sit down and eat food, man. Okay. I see what's going on. Yuh and yuh gyal dem plan a cook up fi kill mi and fi tek over mi house. Yuh know hard mi work fi this bwoy. Yes, yuh mean by mi and gyal plan up and cook up? From whole day and mi and 20,000. Yuh gyal dem weh yuh bring come inna mi house, inna mi mansion. Mi nuh bring no woman come yah. Yuh nuh waan kill mi off and tek yuh over. Yuh nuh waan. From day and mi and 20 deh yah from morning. Yuh nuh want a sweat? Yuh want a hungry bear fi buy a mansion? Hmm? One thing mi can tell yuh still, yuh know. No matter how yuh run mi, mi nah come out. Yuh come like a tiger and tie up on mi then. Mi glad yuh know. Alright, cool, Duffy. Yeah, man, no problem. It's alright. Go and enjoy your poison milk at your house. Enjoy. Or yuh wanna go kick over there? know deh fi deserve all a dis. No matter wah mi try, no matter wah mi do, just come like mi nah try enough. But still, leave everything inna your hands. As no matter wah mi try or do, come like it nah work. So right now, only thing, a just you, you just show mi di right way, guide mi inna di right step. 'Cause no matter wah she do, or wah, mi nah come out yah. Mi seh dis bwoy feel seh him a sleep inna mi house tonight, him mek a sad mistake. Mi and him nah stay in deh, mi sick and tired now, man. Mek mi call mi bredda. If yuh waan come out it one way, yuh a come out di other. Yes, bro, wah gwaan? Yuh know seh a one piece a story mi haffi gi yuh now. Mi seh today mi come from work and something. Mi see di bwoy prepare nice, clean, clean food, yuh know. Mi seh, yeah. When mi ready fi go eat di food, one man seh, "Gwaan go wash yuh hand." Put back down di fork and seh mi a wash mi hand now. Alright, no problem. Do yuh thing. Weh yuh deh, yuh come link mi? Alright, come man, 'cause mi cyaan, him cyaan stay inna mi house tonight, man. Him need fi come out, tek him bag and leave. Alright. Watch mi and him. Him think him nah come out tonight, him mek a sad mistake. Him get weh him duck get. Babes. Yes. How mi fi deserve all a dis? Wah yuh mean, wah yuh fi deserve dis? Stupid. So yuh see a gwaan now, sis? Mi deh yah, bredda. Yuh know seh today when mi call yuh, mi, as weh mi a seh, pertaining to, mi seh di bwoy nuh waan come out a mi house and mi need him out a mi house tonight, tonight, tonight. For real? So him deh? Him deh round deh so a walk, walk up and down inna mi house like him know how mi house buy. Bombers. Mi and him nah stay yah, yuh know. Him need fi come out tonight, tonight. But him nah come out. Yes, sir, Bright. I pray now. No, yuh see, tell mi seh yuh a pull off a likkle stunt pon him. Yuh see mi a seh? Bro G, mi nah pull off no stunt, Bro G. Right now, yuh even involved inna dis right now, 'cause dis a man and woman situation. Yo, wah gwaan? Don't press. Hello, hello. Yuh need fi come out and tek up yuh bag and leave. Yuh need fi leave di house. So hear mi a seh, so hear mi a seh. Yuh nuh know wah mi mean? Tek up yuh bag and leave. Don't waste time, bredda. Leave from mi block di place. tek up yuh bag and leave before mi bredda haffi mess up di place fi yuh tonight. And walk up too. Yuh deh pon people premises. Yuh nuh pay tax right or so. Real sis. So mi know mi bredda nah let mi down, yuh know. Go watch it, go watch yuh bwoy still, yuh know. Mi still nuh man. Yeah, go watch over yuh, fi a likkle while still, yuh know, sis. Yeah, man. Real man. Yuh nuh hear, man. Calm down. Can't tek calm down. Trust a bredda deh still, yuh know, yuh understand? Yeah, man, bro. Feel seh yuh come back and see her pon street and stay wid her life, yuh know, sis. For real. Go watch over yuh fi a while still, yuh see mi a seh? Go watch him fi true, man. For real, man. I don't trust him, yuh know. I don't trust him. Yuh look stressed, yuh look stressed out and dem ting. Mi a tell yuh, di bwoy waan see mi maaga down and suffer. Dat him waan do. And mi blood pressure di bwoy mek go up. Couldn't eat. Next, him and di girl a go cook food. Him a cook food, yuh know, mi bredda. Fi mi eat poison food. A good ting mommy grow, a good ting mommy grow skill enough. So yuh can understand all dem ting deh, yuh understand? A good ting seh Quicksilver inna mi too. For real, man. And mi nah nyam it. If mi love mi goat, mi nah nyam it. For real, man, 'cause I never see yuh stress dem way yet either. Mi a tell yuh, yuh hear mi stress out, mi a ketch up mi head wid likkle gel. Di whole a it dry up back. Jah know, star. Mi haffi pull yuh up, mi bredda. So yuh a gwaan? I go check round di house and see if him gone, yuh know. Alright, alright, ting. 'Cause yuh waan mek sure seh mi safe. 'Cause mi tell yuh seh mi don't trust dat youth deh, yuh understand? Yeah, man. Yes, yuh understand? Yes, bredda. For real, man. Jah. No, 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 Father God. No. Tell yuh. Yes, woman. No matter weh a man do fi a woman, like, See, family, yuh know, bro, G. Yuh see mi? Yeah, man, yo, man. Yeah, man, mek yuh get some bleach and ting, yuh can deal wid di room and ting, yuh see mi? Yeah. I get some curtain too, man, yuh can put up a window 6 feet and do yuh ting, yuh see mi? Yeah, man, bro, yeah, man, yeah, man, respect, man. Simple ting, man, nuff respect, man, bro. Yuh a gwaan, yuh know. Understand seh a long time mi did waan show yuh a priest, yuh know, dawg, but mi see seh yuh so, yuh fall in love and yuh so deep inna di ting, dawg. Try even fi tell yuh wid mi a reason, but yuh seh yuh nuh waan hear nothing still, and yuh sherms out pon mi and dem likkle way deh, dawg. For real, bro. Di girl deh nuh loyal, dawg, mi a tell yuh. Inna real life, him nuh loyal, man, 'cause big man ting, and mi dawg, so mi haffi show yuh, yuh pray a long time, yuh did fi mother and dem too. Yuh hear dat? 'Cause watch out now. Chop yuh already, yuh know. 20. Thousand. Bro, yuh cyaan believe, bro, G. Cyaan believe, bredda. Look how far wi a come from. Yuh know di ting go already, bro. Mi try fi tell yuh already, but mi see seh, yo, yuh deep, dawg. Yuh fall deep, bredda. Yuh see mi? Jah Jah, youth. True, yuh a tell mi seh, yo, yuh love and yuh dis and yuh dat. Yuh nuh even willing fi listen to weh mi a seh, dawg. Yuh see mi, even today, look pon today. Yuh nuh know di ting set for a long time. Mi carry Cathy come and mi a seh, good it up, and yuh a tell mi seh, yo, yuh love girl and ting, and mi a tell yuh seh, yuh know weh woman a do? A hint, mi did a try hint yuh fi mek yuh know wah a gwaan, dawg, but yuh nuh gi mi chance. Yuh a tell mi seh, yo, yuh nuh deh pon dat, bro. Real, bro, G, man. I still just so life set, bro, yuh know. But watch out now, pon a big man level, yah so a fi yuh. Yuh can go and block so, so, build up yuhself so till yuh can build a house and do yuh ting, yah so a fi yuh, and mi bredda same way, man. Nuh worry bout nothing, man. Yuh hear dat? Everything good, bad bro, man. Yeah, man, father, man. Yeah, man. Respect fi all yuh goodness, yuh know. Know weh yuh go, man. Bredda, mi a tell yuh seh, bro G. A simple ting dat, bredda, man. A weh yuh a seh, yuh nuh know wi go to work already. Like, old time, bredda. So wi a go do di ting. A simple as dat, man. Tek yuh mind offa tings and mek wi do di right ting. Hold on. Just see yuh a call mi now. Hello? Hello. Weh yuh a gwaan, man? Deh wah? Yuh know seh mi deh yah, man. Yeah. Yeah, mi deh yah, man. Weh yuh up to now? Mi have sweet news. Yeah, a wah dat now? Yuh know seh mi run out likkle dirty bwoy. Eh? Weh nuh live nothing like house babe. So him carry one gyal come inna mi house today. One likkle dirty gyal. So yuh sure a gyal di man carry inna yuh house? Cause today mi did go link di dawg and sitten, yuh know. Yes, and when I gone, him carry woman. But babe, I know him want to save some mind after mi and yuh. No, man, yuh cyaan go so. Weh yuh mean by yuh and di man fi link? Weh yuh mean by dat? Dirty John Crow. Yuh see, yuh know seh yuh a wicked bum. Yuh know seh yuh wicked. A dat mi a tell yuh. Yuh, woman. Yuh see, woman, man a wicked. A dat mi a tell yuh. Yuh 20. Hold on. I said tonight try set mi up. Don't. Dawg. So mi a tell yuh, dawg, how long, bredda? I tell yuh seh yuh cat inna real bad, man. But yuh see, if yuh did listen to mi, dat mi a tell yuh, everything, yuh wouldn't inna di position right now, dawg. But a simple case dat. Anyway, dawg, yuh done know di badness. Wi a touch road, man. Watch out, yeah, man. A match up some food inna di kitchen and ting and everything works. Yeah? Alright, bro. Just go and do it right. Alright, yeah, man. Yo, yo. See, yuh see, woman, bredda. That's why man nuh fi trust woman, yuh know. See, yeah, mi friend tell mi seh, yo, man, yuh can, yo. Yeah. Never find anyone like me. Unique. Yeah. You will never, you will never find anyone like me. Never ever, never ever, ever, ever. You will never find anyone like me. Yeah. I hope him treat you better, hope him treat you nice, make you smile, girl. Yeah. You will never find anyone like me, like me. Yeah. You will never ever. Hope him treat you right, hope him make you smile, take your place that you like. We all love gifts, and only a few of us harness them in everyday life for others to benefit. Hi, I'm Kevin. Some call me Skinny, Water Bombshell, Sophie Choo, Choo Choo. You know, I wanna say thanks to everyone that been supporting us, you know, watching the movie, liking, share, comment, you know, whether good comment or bad comment, we still appreciate you guys because as long as you are part of this project or what project we did before, you know, whether to like it or to share it or to dislike it, it still encourage us, it still motivate us. So it's not a big deal 'cause we love doing movies, you know. Movies, a thing that we do every day. You know, it's a love, it's a passion. You know, so I want to thank everyone that has been supporting us. And I didn't want to say it is challenging or it is difficult, you know, because it's something that we love doing. So it's hard to say it's challenging or it's difficult or it's rough or anything like that. Everything has its own little challenge, you know, disadvantage and advantages, right? So it would look, you know, a bit bad or not so good to say it's difficult or challenging, but let's not say it's difficult or challenging. Let's say we want to become more better. We want to do more better in what we're doing, you know, by asking you guys for the opportunity of support, continuing to support us, you know, help us to grow bigger and better, you know. So, coming this summer, I want to talk about the project that we're doing this summer. So we start a GoFundMe to ask you guys for your support to help us to make this project possible in the summer. We haven't decided what month as yet, but we're trying to raise enough funds to allow us to able to execute that project so we can pay people and get material we need and stuff like that. We're also learning new softwares, trying to improve on our sound quality, visual quality, acting skills as well, you know, and we're asking you guys for the opportunity to help us to raise this fund to make this project possible. We did Valentine's, we did a movie Love and Time on Valentine's Day. It was a good project for us because we spend more time that we normal, more than what we normally do in the past movies, right? So we like to do really much better than the last one, than Love and Time. So for summer, guys, help us. It's a biblical movie. It's actually a biblical movie where it's about the gospel, you know, birth of Christ. So let's see how that goes for a Jamaica film. So we asking you guys to please, please support us. Go to our GoFundMe. Any means and way you guys can support us financially, or if you have anything else, like, you know, maybe, I don't know, but anything that you guys can give, you know, we props. If you guys have clothes and shoes and stuff like that, like, we can use for props, any books or anything. If you guys have a lot of books you wanna give away, you know, we'd appreciate it same, because we can use them in movies same. We can write a script. I'm really good at making up stories, right? So as you guys see, most of the movies that have been put out, it's actually from here. No paper. I don't use pen and paper. Everything is actually from here, you know, because I actually watch the movie in my head before I can even film it, you know. So whatever props you guys have to give, we'd really appreciate it financially, any way, any means of way of helping us to get better. You know, liking our video, sharing our video, watch it, spend time watching the videos, you know, commenting, tell us what you think, you know, what you dislike and what you like, you know, it really help us to get better. So for summer, guys, we're gonna put some extra work in summer. But we need your help, we need your support, we need your understanding of what we're doing here. It's not just fun, it's fun, but it's actually a part of our financial aid, what you call it, go-to, right? It's our financial go-to. That's where we go to get our money. And it's been, like I said, I didn't want to say it's struggling, but most of the time, we had to spend money from our own pockets to get stuff done that we're not getting back, you know. But it's the love. When you love something, you know, you spend time and, you know, you work with it, especially when it makes you happy, you know. So I really would love to see this project come to life in summer, and me and my team, you know, working on sound and working on acting skills. Taj, you know, good actor. And then you have Bombers. Bombers is a sound engineer guy learning the sound quick and fast. You know, he's trying to, you know, develop the quality of the sound, whether sound effects or the recording. You know, Bombers, that's Bombers, sound engineer, you know, and then you have the actor now. The one Taj, you know, yeah, one Taj, the actor, is a good one, you know. So, guys, we would love to put in more effort and more creativity, you know, more time into the movies. You know, we had to rush doing one, oh, so much movie in 1 month when it's not supposed to be like that, because movie take time, because it take time to do over about the scene till they get it right. Different angles or the dialogue that the actors have to say and stuff like that. So it really take time. So for me to produce 10, five movie for the month, it's really difficult. In which I didn't want to say difficult, but it's difficult because you have to rush to make a dollar so you can survive for the next month. You know, so guys, help us to only produce one movie per month. That mean you get good quality movie, you know, sound, acting skills, you know, the concept of the movie, the script. Awesome, guys. So we're asking you for the opportunity to support us. Keep supporting us, you know. Send us a lot of prayer and love, you know. You know, pray God bless us also, you know. And we'd love to always continue doing movie for you guys. We all have gifts, and only a few of us harness them in everyday life for others to benefit. Skinny, what a bombshell, so fi true, love you all. Nuff respect and thanks again in advance.